Астармӑш вӑйӑсем сарса укҫа ӗҫлесе илес текенсем паян та сахал мар. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем хуласемпе ялсенче пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӑйӑпа бизнес тӑвакансене тытса чарнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. Шупашкарта пурӑнакан 5 ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ пулнӑ. Вӗсене пӗрле пухӑнса астармӑш вӑйӑсем йӗркеленӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Следстви версийӗпе килӗшӳллӗн 2016 ҫултан пуҫласа 2018 ҫулччен вӗсем 5 миллион тенкӗ ытла тупӑш туса илнӗ. Кунсӑр пуҫне 2017 ҫулта утӑ уйӑхӗпе юпа уйӑхӗччен покер клубӗ йӗркеленӗ. Ҫак ушкӑна Следстви комитечӗн следователӗсем ФСБ ӗҫченӗсемпе пӗрле 2018 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче тытса чарнӑ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ май вунӑ ҫӗрте шырав ӗҫӗсем ирттернӗ, 84 вӑйӑ автомачӗ туртса илнӗ. Шупашкар хулин Мускав район сучӗ вӗсене айӑплӑ тесе йышӑннӑ. Ҫак ҫынсене ҫулталӑкран пуҫласа 2 ҫулччен условлӑ срок панӑ. Тата 200 000 тенкӗрен пуҫласа 400 000 тенкӗ таранччен штраф тӳлеме йышӑннӑ.